An kilwongo nyinga ni Ochola James Opai, ma nino mapol nino ducu wun wuwinyo i kwena wa ki i jami mukene mapatpat. An amito ajol dano ducu ma gubino i peko man. Makato amito ajoli tutwal in won won kom me yub, itiyo tic matek nicakke wa i dwe mukato. Myero wapar acel ma mar to kwede pe iol ni watin alego lacwec okonyi matek mada kacel ki gurup ma meri. Angeyo dong olo ibiywe ka Lubanga oye. Tin myero apwo bicop ma obino ka telo lega me lwoko cik pa mego kacel ki gurup ma meri. Amito apwo won kom HC1 me adwol man, Ocen Maxwell kacel ki gurup ma meri. Amito apwo lutela i rwomgi mapatpat, lutela ayera, para wa i minista. Amito bene apwo lwak ma gitye gugure ma wutye i kome ma aneno wun iya yom tutwal. me neno kite i namba ma wun wutye. Kit ineno wun wuwinyo ma kibedo ka tito dong pe dong abianwoyo eno ni en aye peko ma otimme ma okwanyo mego i nino 11. Roselyn otito maleng pien en onongo tye i ot i nino ma mego two cako kwede ki en. Amito bene awac wun lukumo wuwiny maber, ot-ti eni obedo ki peko ba nicakke dwe me acel ma wan oyik lamera et latin pa mego ma dong tye wayiko-ni, mego kara tye arem madwong tutwal. Yik me angwenne en aye dong tin ot-ti en en ot acel me paroli. En payi bene en aye cung ka loko kit i eni, ma ka dong tiki mac odoko to apar, pe dong angeyo ka ngete mono biloko ki pac. Nen, cwinya cwer aloko ma pig wanga oo, cawa weng myero alok pi to, cawa weng myero alok pi to, nicakke dwe me acel. Dong nen lok i eni-ni lit mada. Aa, dong meno mere bedo mere yub pa Lacwec, gin mo ma dong an aromo dok gira iye peke. Ka obino maber i namba ma kuman, weko olo pig wangwa lor dok piny manok. Dong i cawa man, amito nyut mo manonok ma bene alego lamera Roslyn ikonya ka kenyo pien kimito jo ma nani gikwano nyinggi ni wek lwak bene onengi gitino pa mar pi maber. Nyutta gin wek lwak onen kekeni eni kit ma wek gugone i komgi. Ci alegi, pe angeyo kit ma io kwede kany, wek lwak oneni. Ki i ngeye, kiwacci kilwong Rwot oloki, ma dong aweko dong talle eni boti. An apwoyo dano ducu, apwoyo nying Yecu Kricito, apwoyo matek. An Joseph.